Hello, mienh muoz-doic aac, baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi se mbuo nyei 12 hlaax 29, ga'zangv hnyangx, zuonv bix ziex hnyangx aqv oc. Hnangv mbuo Iu-Mienh nor se zungv zipv nzengc siang-hnyangx duqv naaiv i buo hnoi mingh aqv. Ih hnyangx naaiv ziex hnyangx se ninh se yietc norm, yie hnamv daaih yie haiz se ninh se la'sic ga'ganh nyungc dongh hnangv hnyangx oc. Duqv naaiv yietc nyic faah ziepc hnyangx, se ih hnyangx yie haiz ninh ga'ganh nyungc jiex weic zuqc wuov ninh maaih mv deix baengc zingh daaih, mv deix baengc wuonh naaiv. Hnangv mbuo naaiv Việt Nam deic-bung naaiv, mv deix i cin hnoi zuonv bix ziex siang-hnyangx naaiv ninh aengx tim deix baengc daaih zoux wuov mbuo nyei mienh maanh caux wuov hungh jaa, guoqv jaa, mv gorngv mbuo mienh maanh aqv, meih nyungc mienh zuqc zungv ndau wuov aengx nzaaux nyei. Daaih ih hnyangx dongh norm hnyangx naaiv se ndau wuov hungh jaa ninh tiv diuh leiz daaih maiv bun mbuo mienh caux doic zoux meih nyungc orqc, mbuo caux doic hopv diuv, caux doic nziaauc, nyanc orv zungv ndau wuov ninh mbuo zungv maiv bun caux aqv. Mv baac se gorngv daaih yiem ndiev bung, ndiev mungv zaangc nyei dorngx, maaih wuov baengc zingh nyei dorngx, aengx taux mbuo mv ziex mbong zaangc nyei dorngx lorqc zungv waac se gorngv se ninh mbuo mv bun caux hnangv, mv baac se maaih camv dauh mienh muonz mbuo zungv caux doic nyei orqc. Naaiv bieqc norm siang-hnyangx, yie aengx zoux norm clip naaiv faaux naaiv YouTube daaih gorngv taux diqv dien bun mbuo buangh taux mbuo yietc zungv mbuo mienh maanh, mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam deic-bung, yiem Laauh deic, yiem Taiv-Guoqv, yiem huaav Canada, Faatv Guoqv, yietc ceix yiem huaav Nyeic Guoqv. Gorngv zunv naaiv mbuo Iu-Mienh yiem naaiv haaix norm dorngx zungv zeiz orqc, ceng taux meih mbuo siang-hnyangx baengh orn. Taux norm ziangh hoc naaiv yie zoux naaiv YouTube duqv naaiv buo hnyangx nor zungv duqv 12,000 lengh dauh, heuc duqv haiz se duqv 10,000 lengh dauh mienh muoz zungv bieqc daaih tengx yie mangc naaiv YouTube, tengx yie subscribe yie naaiv nor se zungv la'sic laengz zingh meih mbuo. Liuz ceng taux meih mbuo siang-hnoi siang-hnyangx baengh orn njien-youh, diuh diuh zoux haaix nyungc zungv jangx ziouc mingh lorz zinh lorz nyaanh youc wangc. Mienh gorngv se mingh se duqv fuqv, nzuonx se duqv loqc. Mingh se baengh baengh yietc zanv, nzuonx se mienh mienc yietc song. Mingh youc cing yunh nziux guaix, nzuonx se yienh mouc nziez sien orqc. Yie buang gitv taux meih mbuo hnangv deix hnangv. Naaiv baengh wuonh se jiex liuz norm loz-hnyangx naaiv, ndapv bieqc nor siang-hnyangx se ninh youc wuov mingh torngx nzaanx nzengc orqc. Ninh gorngv baengc bou torngx nzaanx orqc. Yie zungv lorz mv buatc gorngv duqv lauh deix maiv ziux naaiv faaux naaiv YouTube naaiv nor se zoux gau wuov lorz mv nangc buatc gorngv. Mbuo liemh nzoih dauh dauh zungv yiem longx, dauh dauh zungv baengh orn njien-youh oc. Naaiv ih hnoi yie ziux diqv dien daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mangc dangh. Yie mbuo naaiv zipv siang-hnyangx zuonv bix ninh hnangv haaix nor orqc. Ih hnoi doix zeiv ih hnoi naaiv yie mbuo biou nzuqc ndaauv. Naaiv yie ziux diqv dien daaih bun meih mbuo mangc gaax se yie mbuo naaiv Iu-Mienh se biou nzuqc ndaauv ninh hnangv haaix nor oc. Naaiv mbuo yietc zungv liemh nzoih dangh mangc gaax ninh se, yie mbuo naaiv biou nzuqc ndaauv se ninh se hnangv haaix nor aengx maaih haaix nyungc oc. Biou zungv taux ziangh hoc sotv sou aqv, mv baac se yie ziux diqv dien daaih bun mbuo domh nzoih yietc zungv mangc gaax ninh hnangv haaix. Naaiv yie bun meih mbuo mangc dangh. A'hnoi 28 mbuoqc liuz hnyangx orqc. Yiem ndau. Ih hnyangx naaiv maiv maaih ziangh hoc zoux haaix nyungc. Ndau naaiv dorh zengv i dauh, naaiv dauh mangc gux nyei zengv, nyei dauh sieqv. Aa gux maah. Aa gux. Mingh nyei, aa gux aqv, mingh orqc. Naaiv mv dauh se yie mbuo nyei maiv dorn, ndau aa gux nyei zengv maiv sieqv ndau. A'hneiv zungv hmuangx aqv, ziux daaih ninh zungv maiv nangc nzueic. Aa, hello. Xin chào các bạn, xin chào các bác. Naaiv bun ninh yiem zengv ndau orqc. Naaiv mienh sieqv dorn zingh dorng zoux zengv, biou zengv nzuov nyei. A'ciangv kuv nor wuov nzengc nzuqv nyanc nor naaiv. Mingh maaiz daaih. Nyei aac, gorngv deix waac kaax. Naaiv biou duqv nzuov camv nzueic haic niaa. Ih hnoi yie mbuo se, ih hnoi se 29, yie mbuo se biou nzuov, njang hnoi yie mbuo se 準備 jiex 30 oc. Nzueic gorngv oc. A'ciangv yie nyei battery nzengc mingh aqv. Yie aengx ca'lengc zorqv norm daaih ziux zengv bun ninh nziang deix. Naaiv mienh sieqv dorn zingh dorng biou nzuov. Nyei aac, gorngv i joux waac maaih a'ciangv gorngv gorngv battery nzengc mingh orqc. Hnangv haaix nor? Meih zoux haeqv zuqc yie, meih zoux haeqv zuqc yie waac dingh laaih nzengc mi'aqv. Haeqv zuqc gangh mingh. Aengx mingh lorz daaih. Yie mbuo naaiv Việt Nam Iu-Mienh se haaix dauh zungv jiex mbuo naaiv mienh hnyangx hnangv, ganh nyei hnyangx wuov, se yie mbuo zungv mv nangc jiex. Yie mbuo jiex nor hnyangx cun-hlo da'yietv. Zuqc biou nzuov, biou nzuov ndaauv daaih gengx ong-taaix. Se haaix dauh zorqv zuqc biou zengv hnangv, hnangv haaix wuov mienh zungv biou zengv nyei. Liuz njang hnoi yie mbuo se aengx mingh gaeqv duqv gauh biangh daaih, njang hnoi hmuangx caangh siangx wuom gaeqv duqv gauh biangh daaih gengx ong-taaix. Se jiex yietc nor hnyangx se jiex nor se hlo da'yietv nor. Zungv ceix kaaix muoz-doic maaih kaqv. Dauh dauh maaih kaqv zoux nyanc zoux hopv zungv duqv. Hnangv nor hnangv. Laengz zingh oc. Naaiv yie gorngv diqv dien bun meih mbuo liemh nzoih hiuv duqv orqc, mbuo naaiv Iu-Mienh zoux nzuov jieqv naaiv. Gan zeiv se dongh wuov zanc yie mingh nziaaux sou duqv i hnyangx yiem ndiev Janx-Beiv nyei dorngx se ninh mbuo se nyiemc nzuov jieqv se ninh mbuo se dorh wuov nqaauv daaih, dorh nqaauv daaih se buov benx taan daaih se ninh mbuo zoux muonc daaih nyiemc hnangv. Zoux muonc daaih nyiemc, yie naaic kaaix ninh mbuo naaic fungc wuov nongc nqaauv hnangv, ninh ndaang mv ndaang nor, ninh mbuo gorngv maiv ndaang naaic se ninh mbuo dorh daaih nyiemc nzuov jieqv hnangv orqc. Beiv duqv se mbuo mienh muoz-doic nyei dorngx caux zuqc Janx-Beiv ninh mbuo hnangv haaix zoux, mv baac se yie mbuo naaiv yiem ndiev Nopv Gueic nyei Janx-Beiv caux Nopv Hanh ndiev se wuov zanc yie mingh zoux gong, yie mingh nziaaux sou ndiev se ninh mbuo se hnangv deix zoux. Maaih deix baav mienh muoz ninh mbuo se dorh naaic nqaauv daaih nyiemc hmei jieqv. Aengx gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei naaiv hmei jieqv naaiv se mbuo se dorh wuov da'ziemx. Da'ziemx se yietc diuh ndiangx se ninh zoux ndie nyei ndiangx, ninh yaac ndaang nyei. Mbuo buov da'ziemx ndiangx daaih se buov benx douh taan daaih se mbuo se zoux muonc daaih. Zoux muonc daaih se mbuo dorh daaih nyiemc naaiv hmeiv, nyiemc liuz se mbuo aengx qiemx dongh wuov deix, ninh wuov deix la'fapv wuov guangc mingh se mbuo se nongc naaiv hmeiv ninh se hnangv deix jieqv. Mbuo zoux nzuov jieqv se ninh hnangv nor deix zoux daaih nor ninh yaac ndaang nyei. Mbuo zoux duqv deix nzuov jieqv se ninh se zuqc maaih wuov orv, maaih orv-gunc. Naaiv maaih orv-gunc daaih zoux, mbuo an zengv ndau gu'nyuoz, ndau wuov nzuov mbu'ndongx, an zengv hmeiv mbu'ndongx hnangv nor deix naaiv. Hnangv naaiv mienh sieqv dorn zingh dorng biou naaiv se mbuo se nongc buo bei kuaaiv normh. Gan zengv hnangv mbuo Iu-Mienh yiem naaiv se mbuo se nongc maaih i nyungc normh. Da'yietv mbuo nongc hlauv normh, dongh wuov deix hlauv ninh hlo ndaauv, ninh aav lamh hnangv deix ndangh normh nor wuov. Da'nyeic se mbuo nongc ndangh normh. Mv deix se heuc zoux ndangh normh oc. Ndangh normh mbuo zoux dorh daaih jieqv duon, zoux gorngv zunv zoux gui hlaaix mv bei, zoux naaiv siang lorh hlaaix ndau, siang-bin naaiv. Siang-bin dongh mv buoqv naaiv se mbuo se nongc dongh mv deix ndangh normh naaiv nyei wuov hmei, heuc zoux ndangh. Yie gorngv dorngc naaic heuc zoux ndangh naaic mbuo daaih zoux daaih. Nor se ndau wuov ndaang se ninh se maaih ndaangc normh nyei qiex ndaang caux wuov, a'cangv yie gorngv dongh deix mbuo nyiemc, dongh deix da'ziemx ndaang liuz aengx caux zengv la'haux yietc buoqv se dongh naaiv la'haux se ninh se mbuo maiv maaih haaix zanc daaih se maiv maaih aqv. Mbuo oix zoux dongh mv diuh, oix biou naaiv nzuov se 100 dauh mienh muoz zungv, 100 dauh mienh muoz biou zungv oix zuqc ndau wuov 100 dauh mienh muoz zungv oix zuqc ndau wuov maaih dongh mv deix la'haux naaiv. Naaiv cingx yie mbuo maiv nangc maaih ziangh hoc ziux naaiv oc, dorh zengv deix i dauh gu'nguaaz-dorn daaih se maiv nangc maaih ziangh hoc zoux. Naaiv ih hnoi naaiv norm ziangh hoc naaiv biou yie cingx daaih wuov ziux duqv diqv dien daaih bun meih mbuo mangc hnangv. Mbuo zorqv nyiemc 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 daaih se an zengv ndau naaiv biou duqv camv gaengh gorngv-zuqc oc. Naaiv hnoi deix zoux daaih se ndau wuov deix mbuo wuonh daaih, wuonh daaih se ndau wuov zoux daaih gengx ong-taaix nor haaix naaiv zoux zengv naaiv sic yaauc. Naaiv yie gorngv deix dien mbuoqc naaiv bun mbuo domh nzoih mienh muoz-doic mangc hnangv. Haaix dauh buatc yaauc nyei, se siev zengv ndau wuov subscribe, like, caux norm share norm clip daaih bun camv dauh mienh muoz yiem meih mbuo nyei dorngx mangc, hiuv duqv yie mbuo naaiv se ndau wuov zoux ziex hnyangx nyei gong-gauv ninh hnangv haaix nor oc. Laengz zingh mienh muoz camv. Bye bye.